Ӕвддӕсӕм сӕр. Уыцы ныхӕсты фӕстӕ Йесо скаст уӕларвмӕ ӕмӕ загъта: Мӕ Фыд, рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Намыс скӕн дӕ фыртӕн, ӕмӕ фырт дӕр снамыс кӕна дӕуӕн. Уымӕн ӕмӕ алы адӕймаджы дӕр бакодтай йӕ бар, уымӕн кӕй радтай, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр мыггагмӕйы цард куыд радта. Мыггагмӕйы цард та уый у, ӕмӕ дӕу иунӕг ӕцӕг Хуыцауы ӕмӕ де рвыст Йесо Чырыстийы куыд зоной. Ды мын мӕ бӕрны цы хъуыддаг бакодтай, уый саразынӕй дӕ ӕз снамысджын кодтон зӕххыл. Ӕмӕ мӕ ныр, мӕ фыд, ды дӕр снамысджын кӕн дӕ разы. Дуне сфӕлдисыны агъоммӕ демӕ куы уыдтӕн, уӕд мын цы намыс уыди, уымӕй. Ды мын дунейӕ цы адӕм радтай, уыдонӕн ӕз раргом кодтон дӕ ном. Уыдон дӕу уыдысты, Ды сӕ радтай мӕнӕн, ӕмӕ уыдон сӕххӕст кодтой дӕ ныхас. Ныр уыдон бамбӕрстой, ды мын цыдӕриддӕр радтай, уый дӕуӕй лӕвӕрд кӕй у. Уымӕн ӕмӕ мын ды цы загътай, уый ӕз радзырдтон уыдонӕн, баууӕндыдысты йыл ӕмӕ ӕцӕг бамбӕрстой, ӕз дӕуӕй кӕй ӕрцыдтӕн ӕмӕ сӕ бауырныдта, ды мӕ кӕй рарвыстай, уый. Ӕз уыдоны тыххӕй кувын, дунейы тыххӕй нӕ, фӕлӕ мын ды кӕй радтай, уыдоны тыххӕй кувын, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕу сты. Мӕнмӕ цыдӕриддӕр ис, уый дӕу у, дӕумӕ цыдӕриддӕр ис, уый та мӕн у, ӕмӕ ӕз уыдоны фӕрцы снамысджын дӕн. Ӕз ныр дунейы нал дӕн, фӕлӕ уыдон дунейы сты, ӕз та дӕумӕ цӕуын. Мӕ сыгъдӕг Фыд, бахъахъхъӕн сӕ, ды мын кӕй радтай дӕ уыцы номы хъаруйӕ, мах иу куыд стӕм, афтӕ уыдон дӕр иу куыд уой. Ӕз цалынмӕ семӕ уыдтӕн, уӕдмӕ сӕ хъахъхъӕдтон, ды мын кӕй радтай, дӕ уыцы номы хъаруйӕ. Ӕз сӕ бахъахъхъӕдтон, ӕмӕ дзы ничи фесӕфт мӕлинаджы йеддӕмӕ, цӕмӕй сӕххӕст уа, Сыгъдӕг Фыст цы зӕгъы, уый. Ныр та ӕз дӕумӕ цӕуын, ӕмӕ цалынмӕ дунейы дӕн, уӕдмӕ йӕ уый тыххӕй зӕгъын, мӕ цинӕй хайджын куыд уой ӕмӕ сӕ цинӕн кӕрон куыд нӕ уа. Ӕз сын ӕрхастон дӕ ныхас, ӕмӕ сӕ дуне йе сӕфт уыны. Уымӕн ӕмӕ ӕз дунейӕ куыд нӕ дӕн, афтӕ уыдон дӕр дунейӕ не сты. Ды сӕ дунейӕ акӕнай, уый дӕ нӕ курын, фӕлӕ дӕ курын, цӕмӕй сӕ бахизай хӕйрӕгӕй. Уыдон дунейӕ не сты, ӕз дунейӕ куыд нӕ дӕн, афтӕ. Дӕхи сӕ бакӕн ӕцӕгады фӕрцы. Дӕ ныхас ӕцӕгад у. Ды мӕн дунемӕ куыд рарвыстай, афтӕ сӕ ӕз дӕр арвыстон дунемӕ. Ӕмӕ уыдоны сӕраппонд ӕз мӕхи дӕуӕн дӕттын нывондӕн. Уыдон дӕр ӕцӕгады фӕрцы дӕу куыд бауой, афтӕ. Ӕрмӕст уыдоны тыххӕй нӕ кувын, фӕлӕ ма сӕ ныхасы фӕрцы мӕныл чи баууӕнда, уыдоны тыххӕй дӕр. Уадз ӕмӕ се ппӕт дӕр уой иу. Ды, мӕ фыд, мемӕ иу куыд дӕ, ӕз та демӕ иу куыд дӕн, афтӕ уыдон дӕр иу уӕнт немӕ, ӕмӕ дуне баууӕнда, ды мӕ кӕй рарвыстай, ууыл. Ды мын цы намыс радтай, ӕз уымӕй бахай кодтон уыдонӕн, мах иу куыд стӕм, афтӕ иу куыд уой. Ӕз уыдонимӕ иу дӕн, ды та мемӕ иу дӕ. Уадз ӕмӕ уыдон дӕр уой иумӕ нӕ фӕхицӕн, цӕмӕй дуне базона, ды мӕ кӕй рарвыстай ӕмӕ мӕн куыд бауарзтай, уыдоны дӕр афтӕ кӕй бауарзтай, уый. Мӕ фыд, мӕн фӕнды, ды мын кӕй радтай, уыдон мемӕ куыд уой, ӕз кӕм дӕн, уым, ӕмӕ куыд уыной, дуне сфӕлдисыны размӕ ды мӕн кӕй бауарзтай, уый тыххӕй мын кӕй радтай мӕ уыцы намыс. Мӕ раст фыд, дуне дӕ нӕ базыдта, ӕз та дӕ зонын, ӕмӕ уыдон дӕр базыдтой, ды мӕ кӕй рарвыстай, уый. Ӕмӕ сын ӕз раргом кодтон дӕ ном, ӕмӕ сын ӕй дарддӕр дӕр ӕргом кӕндзынӕн, цӕмӕй мӕ ды цы уарзтӕй бауарзтай, уыдон дӕр уарзой ахӕм уарзтӕй, ӕмӕ ӕз уон семӕ.